Guys, sabi de, apni khan ke ekta dikhai dibo moi. Sabi to. Etu khabole mon jai na najai, comment section te koi dibi. Sabi. Enika ase. Orange. Sabi, aji kura la ase de etu kheti to. Sob jungle jungle te jaise. Upai nai. Orange aro tamul khan ase. Etu khan toh banana ase. Enika ase de. Sob mix, sob farm ase. Etu khan toh banana khan ase de. Aro ekta etu honey toh etu koi de. Sabi toh ena rakhi de. Etu khan toh khabole time howa nishina ase de. Sob dangor dangor ase. Pani toh yate la khai. Bosti la ana la pani ase etu. Sabi toh, etu bi dangor orange. Gorom bi nohoi, bishi thanda bi nohoi, ekta medium thaka time te dhalile etu. Etu time te dhalile etu tai norom hoi. Cooker te banaile bi norom nohoi, etu ekta pani medium te dhalile norom hoi. Aro etu khan ase sundor sundor chokra khan toh. Ene games kheli ase, mission. Kya ene games kheli. Wah. Wah, banduk toh mara. Speed ase toh. Etu ase de, moi la local banduk. Live nishina ase etu. Sabi load kuri na ekbar. Ekbar load kuri sa na. Sabo toh. Load kuri sabo. Wah. Guli toh kote lagabo aro? Guli toh yate rakhi. Guli ekbar dekha toh guli, tai la guli. Etu ase. Wah. Kina dalibo ekbar dali sabi na. Yate dalibo. Na. Nika? Na, na. Ko. Inka lock kuri dibo. Aro phone kuri dibo. Aro kina maribo aro? Mari sabi ni. Na kuri dise. Maribi na ekbar. Ah, mara. A1 ase. Ha? Etu kiman te bikabo nishina ase apni? 25, 30 de. Aye, iman bishi dam nai. Oi, iman komti ase. Iman sosta pai. Pala ase.